التاريخ أستاذ شاهد. Lathar ilaq ad tent-id-afen wigad meẓẓiyen, bac ad fehmen belli ur d-tusi ara kan akka listiqlal, kan akka s sshala, xaṭi. Walḥemdulillah, aql-aɣ i tmurt lmujahida, deg yilmeẓyen-a kan, ncallah ilmeẓyen-agi-nneɣ ad ten-iḥrez Rebbi. Ilaq ad ḥesben, tesɛam une base solide, yeɛni lsas yeǧhed. D tamurt n lǧihad, d tamurt n, d taddart n thawra, d taddart n trugza, d taddart n Si Ɛebdellah, d taddart n Diduc, d taddart akk lmujahidin, akk n ccuhada. Walakin semḥet-iyi, tamezwarut, ilaq tturat ad s-nefk azal. Ttarix ilaq ad s-nefk azal. Thawra, tura ma akka teslam, d lɛulama imeqqranen, nnan-d thawra ɛaḍima jiddan, xedmen-tt s liman, s ddin, s trugza, s nnif d lḥurma, s tagmat ila axiri. Ccuhada ǧǧan-aɣ-d tamurt n Lezzayer d lamana. Tagi nettras akk deg-s. D lamana, awah a Rebbi, ilaq ad neḥrez lamana. الجزائر أمانة الشهداء. Ilaq ad neḥrez lamana. Tagi d risala ad d-awḍeɣ, ad d-fkeɣ i watmaten-iw akken ma llan.